ラージが1回、oh, thank you. ギルマハラージが1回目の入門した時の体験思い出があったら教えてくださいませ。というのが1つ目の質問です。So I introduced the first one in Japanese. Okay, now it's live on YouTube, so you can give that link out. So I introduced the first one in Japanese. All right. Okay, now it's live on YouTube, so you can share that link out. So I introduced the first one in Japanese. All right. Okay, now it's live on YouTube, so you can share that link out. So I introduced the first one in Japanese. All right. Okay, now it's live on YouTube, so you can share that link out. So I introduced the first one in Japanese. All right. Okay, now it's live on YouTube, so you can share that. So I introduced the first one in Japanese. All right. なんか YouTube を開けるところにいいですね。OK。なんか YouTube を開けるところにいいですね。OK。Now I think we got it. Haribol? Haribol? なんか YouTube を開けるところにいいですね。I think it's still. No, it's all right. Now I think we got it. Wait a minute. It's not all right. Just hold on a minute. Haribol? なんか YouTube を開けるところにいいですね。I think it's still. No, it's all right. Now I think we got it. Wait a minute. It's not all right. Just hold on a minute. Haribol? YouTube を開けるところにいいですね。I think it's still. No, it's all right. Now I think we got it. Wait a minute. It's not all right. Okay, just a minute. Just hold on a minute. Haribol? I think it's still. No, it's all right. Now I think we got it. Wait a minute. It's not okay. Just a minute. Just hold on a minute. Haribol, now you can hear me all right? I think so, Guru Maharaj. Okay, I'm sorry that I tried to do the live and I don't know, I did something wrong. I see. So anyway, it's recording. Okay. All right? Yes. Okay, let me look at that question. And, サルバシャクティさんからの一つ目の質問です。ペルマハラージの1回目の入門した時の体験や思い出をお聞きしたいということですね。All right. When I took initiation, it's hard to describe. I just felt like some special. All right. Okay. I just felt like some kind of special, I don't know what, just really purified. I felt like I was floating. But I felt much more serious to try to preach. では、私はこうどういうかすごく浄化されたっていうふうな特別なものを感じました。そして、もっと布教する、クリシュナのことを伝えるということにもっと真剣になりました。And especially for distributing books, because that's what I was doing anyway. But I don't know, it's just some kind of indescribable. I don't know, you know. まあ、何て表現していいかわからないんですけど、とにかく特に本を配るということにもっと真剣になりました。それまでも配ってはいたんですけど、
なんて表現していいかわからないですけど、もっと真剣になりました。As time went on, I realized more and more how much special mercy it was. 時間が経てば経つほど、いかに大きな慈悲を受けてたのかということが分かってきました。Now I really feel it, that how Prabhupada was so merciful to initiate such a nonsense person. もう今はですね、今は特にです。もうプラッパーが私に、この質問を授けてくださったことが、いかに慈悲深いことがあったかということを特に強く感じています。When he gave the name Kavichandra, he said Kavichandra was a great devotee of Nityananda. で、私がカビチャンドルという名前を授かったとき、プラッパーでおっしゃいました。カビチャンドラというのは、ニッチャーナンダの偉大な献身者だと。So that also indicates special mercy. それもまた、いかに特別な慈悲だったのかということを表しています。I should remember. Nityananda especially specialized in the most fallen people. 覚えてなきゃいけない。それはもうニッチャーナンダというのは特にこの上なく慈悲深い方がいていると。Right? So everybody will feel something the same, but we're all individuals. But hopefully we feel, we may not feel exactly like Lord Chaitanya, who went mad and couldn't stop chanting and gave up everything he was doing before, that would be really, but we should feel more and more connected with Krishna. And as time goes on, more and more and more, and feeling more that we have to become worthy of such mercy. 入門を受けた方、皆さん少なくともそういうものを感じるでしょうけれども、こうして、クリスナにつながった、日アナンダにつながった慈悲をいただいたということで、もうチャンピングしなくていいよ、じゃなくて、もっともっと時が経つほど、経てば経つほど、もっとその慈悲の大きさというのを感謝して真剣になるべきです。All right. Anybody else want to say how they felt when they got initiated? 皆さんいかがでしょうか、入門。Enlivening to hear, and it might inspire others to want to get initiated. で、私は皆さんにどのように、 How about Tapaswini? はい皆さんに中学でどんなふうに感じたかというのを聞きたいということですね。私の場合は、let me say in Japanese words、私の場合は、一番初め断られました。私はもうこの方しかいないと。今ほどインターネットとかないですし、他のグルマハラジの方々のことはあんまり知らなかったんですが、しかし少し知る中でも私はもう何が何でもこの方しかいないと思ってたんで、絶対と思ったんですけど、入門長崎に断られまして、そのことがもうクリシュナにつながらないっていう、なんかもう、なんていうの、もう絶対的な、もう危機みたいなものを感じて、でどうしようと思ったときに、なぜか、ギータさんが本を配れっておっしゃって、ついていって配って、そしたらいきなり合格よって言われて、つないでいただいた。で、なんかその時に、本を配る、その布教するっていうことがそんなにも特別な大事なことで、そのことで私はクリスチャンにつなげてもらえるのかなっていうのをすごい感じたっていうのを思ってます。あとは、責任感ですね。なんか、どうしようっていう、私の行動いかんによって、大変なことを、背負わせてしまうんじゃないかと思って、グルマハラジに。そのすごい責任感を覚えたのを覚えてます。I just felt that when I asked you to initiate me, you actually said no. You refused. Not exactly no, but I don't know if you remember. So you said you are qualified, surely qualified to be initiated, but I'm not sure if I'm the right spiritual master for you or not. So I got really shocked. But then soon later, Gita Devi, taught me to distribute books. So I went travel Sankirtan with her, and without expecting, she all of a sudden she just said, "Okay, you passed the exam, and you can be initiated by your master." So then I just felt the book distribution or the preaching Krishna's is so important, special, so that I could be connected by Krishna.
And then first impression I was really responsible. I felt a big responsibility. Whatever I do, I may give you bad karma. So I have to be really responsible how to act. Okay, good. I think we don't have anybody like this here. There, every once in a while, there's some crazy person that thinks the guru is very fortunate that he was able to initiate me. まさかと思いますけれども、今は世の中ちょっと、正気でない方もたくさんいらっしゃるので、こういうふうに考えて絶対いけないということ。それは、もう私のグルってすごいラッキーだわと、私みたいなのを入門に授けて、私を弟子にして、なんてラッキーなグルだろうという考えは絶対持っちゃいけないということです。Those kind don't usually last very long, though. そういう人はもう長くは続きません。Okay. Let's see. Who else there is initiated? 他に入門を受けていらっしゃる方、サチナンダラさん、ラーダーリーダーさん、Radha Rila. Lada Rila. はい、ラーダーリーダーさん。Lada Rila. ラーダリラさんいかがですか？入門を受けてどのような感じを受けたか、何か印象。ハレクリシナ、ありがとうございます。英語でも、英語でできるなら英語で。英語イニシエーションを受けてから、イニシエーションを受けてから、何でしょうか？何ですかね？なんか変わりましたか？変わりました。どんな風に変わりましたか？なんかすごい、こんなところで言うのもなんなんですけど、なんかこう、今まではなんかこう、やっぱり死にたいとか、なんかすごい、ふと思う時とかが人生で多々あったんですよね、私。はい。なんかそういうことがなんかこう、全くなくなったり、なんかこう、死っていうものに対してのなんかこう、なんだろう、感覚が変わったっていうか、ちょっとうまく言えないんですけど、すごく、なんかこう、やっぱ私、両親がいなかったりとか、身寄りがほとんどいなくって、すごい、ふと、すごく孤独だなって感じる時があったんですよね。でも、孤独だなって感じた時に、もうクリシュナしかいないって、そこにたどり着ける時の、何ですかね、喜びと言っていいのかわからないんですけど、なんかいつも最後はそこにたどり着けるところようになって、本当に人生が変わったなって、はい、思います。なんか、そうですね。イニシエーション、そうですね。ご自分で英語でおっしゃいますか？え、え、えーえーっと、全然わかんないです。全然わかんないです。じゃあ下手に。ください。So, she said, yeah, she doesn't know how to express, but it's a big change. And before, she used to, she used to think like she wants to die, and it happened to her many, many times in her lives. And then she had some concept about the death, but that's completely changed since she got initiated. And then she actually had no parents and no relatives. So she was feeling like alone in her life. But now she found out that Krishna is the final place to reach. And then she can go, Krishna is the place she can go back to. So she feels like a huge pleasure or happiness, but she doesn't know how to express. But anyway, her life has changed a bit. Good. Well, she ended her life. Initiation means you end your material life.
まあ、入門を受けるということは、物質的な生活をそこで終わりにするということです。Leave it behind. You don't have to think about it. でも、昔を Bad dream もう考えなくていいんです。haunts us. The bad dream haunts us, but now we're completely disconnected from it. まあ、悪い夢を見たと。しかしもう完全にそことは違った世界に今います。And now she has a good family with Kairava. 今はもうカイラバさんという新しい家族ができた。K. Ananga Manjari. アナンガマンジャーリさんいかがでしょうか。Hare Krishna, Guru. Please accept my humble obeisances. Hare Krishna. どのように入門を受けて変わったか。今まではヨガインストラクターという職業をしながらバクティヨガに惹かれて皆さんから教えていただいてたんですが、入門イニシエーションを受けてからは周りの方々から宗教家というふうに扱ってもらえるようになって、自分ではそれを出すつもりはなかったんですが、周りの方々の方がそのイニシエーションを受けたことをすごく称えてくださって、それを私の周りの人にも伝えてくれるようになって、私以上に私の周りの方がこのイニシエーションをすごく喜んでくれたことにびっくりして今でも支えられています。Okay. So in her case, well, she used to, she used to work as a yoga instructor and as her work. And then, at the same time, she was studying and then learning from devotees. But since she got initiated, not herself, but the people around her got changed. They used to treat her as just one of yoga instructor, but now they treat her as a one religious person. So and they tell others, they introduce her to others as a religious person. So that's a big difference. And they glorify me as a religious person, and then so the people around her respect her. That's what the big change, and she's surprised and happy about it. Really, they're happy that she's a religious person. そうなんです。あなたが宗教家っていうことを周りの人喜んでらっしゃるんですか。 That's a big change for Japan. それは日本にとってはすごく大きなことですね。That's the influence of all the books that have been distributed over the years. まあ、 Kirtan. たくさんの本が配られるべきですね。はい、あともう一ついいですか。One So, more, she got one more thing, Guru Maharaj. yeah, はい。入門をいただく1ヶ月前からサッチダナンダと毎週ハリナマをするようになりました。So before, 1 month before she got initiated, she started to have Harinam regularly with Satchinanda. 先週なんですけれども、ハーフの女の子がトランク持ってガラガラ私たちの前に現れました。Last week, one girl who is Japanese and one half non-Japanese and came to us with having a trunk, suitcase, and with her. あまりに可愛かったので、私、その子の顔をずっと見ながらお話ししてたんです。It was so cute. So I was talking to her, with looking at her. そしたら、お腹に赤ちゃんがいたと。And then she said she is pregnant. で、すごい大きかったんですけど、その子もお腹の子が反応してここに来たと。Oh, and then actually, the baby looks big already. But actually, the girl told her that she went to them because the baby and her was instructing her to go. で、そのキルタンをちょっと聞いていたいからって言ってたんですけど、この子はもうすぐ降ろさなきゃいけないと。So she and then she said
Yeah, I like to keep listening more, but actually I have to go and then get the abortion right now. で、両親もいないし、お父さんになる人とももう連絡を取ることができないということで、その後のハリナマもまあ今もそうなんですけど、彼女のことを祈りながら、キルタンをさせていただきました。取ることができないということで、その後のハリナマもまあ今もそうなんですけど、彼女のことを祈りながら、キルタンをさせていただきました。取ることができない。I have no parent. She has no parents, and then actually, she doesn't have someone whom she can call husband. So she's alone. So now, Nangamanjari Sachinandana, they are just doing the kirtan, praying for her fortune. そんな普段出会えない人とハリナマでは出会うことができて、まあ、その後どうなるかわからないんですけど、まあ、クリシュナに祈るという経験を毎週させていただいているので、本当に慈悲をいただいていると感じました。I can't do anything to those people, but actually on the Harinam, we meet those people and then we can pray for them. So we just chant praying for their happiness. This is my experience. Did she stop the abortion? その方は中絶やめたんでしょうか、子供を出すの。一応キルタンの CD をお渡しして、このクリシュナっていう神様に嘘でもいいから祈ってみて、私たちも祈るのでということで、まあ、彼女は近くで聞いてて途中からいなくなってしまったので、またお会いできたらいいなと、津田沼に住んでるっておっしゃってたので、なので今後どうなるかは分からないです。She at least she gave her a CD of Kirtan and asked her to pray Krishna, even you don't believe that. That's what she said, and she doesn't know what happened because the girl disappeared and during the Kirtan. But she Well, at least if you got the kirtan, she might change her mind. Baby told her to go to see the devotees. Maybe the baby will say, please don't kill me. She lives in Sudanama in my area, and hopefully, we can see her sometime. Kurumaji, do you remember Remuna? What happened to Remuna? The Yogeshwar, Japanese Yogeshwara's daughter? Who? Remuna. Raymond, yeah, right. Yogeshwar's daughter. She was on the way to get abortion, and she just dropped by my house on the way. And I stopped her. I cried and begged her not to. And she changed her mind. I gave her coming back on what would happen to go same thing. 日本人のヨゲシュワラさんという方のお嬢さんがそうだったんですが、やはり同じような状況で、今から中絶に行くっていう時に、うちの家に寄ってくれて、で、私がもう泣いてやめてくれって頼んで、もう、すごい一生懸命その話をしたんですよね。でもうやめてって。でそうしたら、それで、その時カミングバックしかなんか持ってなくて、カミングバックあげたんですけど、そこで彼女はまあ、それから変わって、で、まあ、私もその男性と会って話しましたね。それと、いろんなことをして、まあ、ずっと支えてきて、お母さんが、ちょっと、助けられない状況だったんだね。それでまあ、彼女は女の子を産みましたけどね。そういうふうになるといいですね。また、本当になります。The thing is that because of the way that the demons present things, women don't know that they're killing a baby when they get an abortion. 本当にね、悪魔の仕業なんですね。だからその女性っていうのはそうやってその中絶するっていうことの意味が分かってないから。I just think it's normal, because in Japan it's quite normal. まあ、そういうことは一般的なことですよね。Krishna will take care of children. He takes care of everybody. All right. So that's all of those who were initiated. Mahatma. マハトマにも受けてからどんなふうに変わった？もうずいぶん前のことなんで、記憶がそんなに定かではない。It's been such a long time ago, and
doesn't have a clear memory about. 僕は2回、ラーメシュワラプラブと、それからカービチャンドル・グルマハラージから2回目はまた別に受けたんですけども、 First, I got initiated by Rameshwara Prabhu, and then later I got initiated by Kavichandra Maharaj. すらと思い出すのは、入門するのはすごい断ってました。I just remember that I used to reject to be initiated at the 僕の beginning. 先輩がクリシュナ・シャクティというディボティ One of my senior devotees, Krishna Shakti, で、その入門するときに自分のカルマがグルへ行くということを聞いて、 he told him that when you initiated, all your karma will go to your Guru Maharaj. それ考えたら、ちょっと無理だなと。Then I just started to think about it. Says, "Oh, okay, it's impossible to be initiated ないな for ら me ひどい人生だ。 because I had such a bad life. すごい悪いことやってた。 I had been doing such bad things in my それ life, が言っちゃうっていうのはちょっと。 and I cannot give all this karma to Guru Maharaj. でも上の先輩のディボーティーから受けなきゃ、それはもうクリシュナ・バクティにつながんないよって言われ But て、 other senior devotees told me that without being initiated, I cannot be connected with Krishna. でも僕はもうすごい考え方がシンプルなんで、入門した後、感じられたのは、グルに対しての信念が、バクタの時にもっと強くなった。 I just remember that それ両方。 the way I think things simply. So since I got initiated, the faith in the Guru and both Guru and Krishna became stronger. という意味は、その頃はもう本配り、一筋に、 In those days, I used to be just into book distribution only. ただだんだん本配りをやってる間に、やっぱりグルの慈悲って感じられることが多々ありました。 During the book distribution, through the experiences, I got many experiences that I could feel good, the mercy from Guru Maharaj. Is what? Through book distribution, he got so many experiences that he could think things were good and your mercy, by your mercy. Oh, good. それと Right. 入門ということに関して、1回目はそうだったんですけど、ラーメシュワラから2回目はカビチャンドラ・マハラージからだったんですが、僕らは結婚してたんで、彼女がカビチャンドラ・マハラージ、グルマハラージから受けたということで、僕は2回目をカビチャンドラ・マハラージっていうんじゃなくて、他の人考えてたんですね。でもその当時なんかグルっていうのをこう、なんかひけらかす傾向があったんで、すごい嫌だったんですね。So I got initiated from Rameshwara Prabhu first. And when I re-initiated from you, actually I was not really thinking about being initiated by you, honestly. But I had married with Tawasumini already. And then, she was ready to be initiated by you. And then in those days, I felt like some other devotees used to be kind of like, they talk like about the spiritual master as a kind of fashion. It's like, being proud of being a disciple as under this spiritual master, that spiritual master. In other words, like my spiritual master is better than others or something like that. So I didn't like those things. でも正直言うと、僕はなんか、物質的に言うともうなんか、カビチャンドラ・マハラージが苦手です。Being honest with you, actually,
I was so in the material, and so I was a little bit. It was very difficult to ask you to be initiated by you. でも、本当に真剣に考えると、そういう自分の好んだグルー、自分を叩いてくれたり、いろんな自分を思ってくれるグルーよりも苦手な方、その人の方がより真剣にいけるんじゃないかと、そうやって考える。逆のことか。He just thought that bit. Okay, I'll try. it's easy. Actually, it's easy to. It's easier to have a なんでfame なんだのvery gentle. I'm sorry to say, but gentle guru, spiritual master way, maybe easy to be handled or something. But actually, for me, you are too strict and too serious, and then I felt like it was too much for me. You were too much for me, I felt. But actually, that's why I had to overcome, and I had to be more serious under you. そのおかげで、自分の欠点をいつも指摘して、 And then, by your mercy, you pointed out my bad things, or なんていうの? I don't know what to say. Bad quality, or bad action or something. You always, try to make it okay. It's difficult to say. とにかく、文句ばり。 Okay, that's enough. So I hope some of these others might get inspired to get initiated. で、他の方も入門を受けたいなと、受けることに、啓発されていただきたいと思います。Actually, as Sarva Shakti said, she got completely changed. She every time when see me, she just burst to cry, and she used to cry, a crying girl. But now she's very calm, and she's really settled down, and then big change we can tell. サルワシャクティさんは本当に変わって、もう顔見るのに泣いてて、もうどこに行っても泣いて話ができないぐらい、もう泣きのすずちゃんっていう、もうみんなが認めてたんですが、入門を受けてから本当に落ち着いて、すごい落ち着いて、彼女が言う通り、私たち周りから見てもそうですよね。すごい力ですね、入門っていうの。This is just by your mercy. All right. Well, whatever. It's like the mercy of Lord Nityananda. とにかく、ニッチャーナンダの慈悲です。All right. So anyway, others are not initiated, but we hope that they will get serious and inspired for initiation. 今日ここにいらっしゃる他の方々はまだ入門を受けていらっしゃいませんけれども、入門を受けたいなと、受けるように真剣になって、そういう準備ができることを望んでいます。All right. So thank you. Now the next question is a little technical. Oh. And it says, we heard that when you pay obeisance to deities, you put your left side to the deities. We all do that in every temple. で、次のもう一つ彼女に質問してきたんですが、その質問少しテクニカル、技術的な質問でして、私たち尊敬の礼をお寺で捧げますけれども、ご心臓に対して批評すときに、ご心臓に左半身を見せるように授業しますよね。あれはなぜでしょうかという。で、テンプルで私たちはいつもそのようにします。
左側に祭壇をあるようにして、正面じゃなくて、そういう形でお辞儀をするんですね。Demigods we don't encounter very much, but if we do go to a demigod temple, we show the right side. It's different, you know. Oh, we show right side to demigod? To demigods, Oh. if you're bowing down to the demigods, you put your left side, right side to the demigod. You put your left side to. 私たちはあまり神々の、クリスチャンじゃなくて、思考主じゃなくて、神々、ヤウエルスの神々のことはあまり気にかけないんですが、神々の、お寺とか、その阪神の神々に、お辞儀をするときは、反対の右側を、体の右側を見せる形でお辞儀をするそうです。Okay. As far as I've heard this, you know, to the guru, you should put your head straight to the guru. Now, mostly we don't do that. で、グルには直接の自分の頭をつけて、お辞儀をするようにっていうのは言われてますが、あんまり普通そうしませんよね。It depends on, you know, like I've seen pictures of the first temple in London. So Prabhupada was sitting in the front on the left side of the deity. So if you were paying obeisance to deity with your left side, you would have your head towards Prabhupada. ロンドンの写真を見たんですけれども、祭壇の左側にプラッパーがいらっしゃった。で、要は、向かって右になりますよね。に、プラッパーがいらっしゃった。でそのプラッパーで向かってみんながお辞儀をしていた。ということは、そのプラッパーダにまっすぐに、グルにはまっすぐにということなので、そのプラッパーダにまっすぐにお辞儀をすると、自然と左側に心臓が来ますよね。祭壇が来ますよね。And then in most of our temples, the Prabhupada's Vyasan was in the back. で、ほとんどのイスコンのお寺では、プラブパーダは、正面の後ろ側にいらっしゃいます。So mostly when devotees came in, they would with their left side to Prabhupada. ですから、ディボーティが普通、お寺にパッと入ってきたら、プラブパーダに左側を見せるようにして、お辞儀をしますね。まっすぐ And に then 祭壇をしな when they were bowing in front of the deities, they would have their right side to Prabhupada. So I don't think it's so important. It's not a big thing. で、祭壇に向かって祭壇に左に見せるようにお辞儀をすると、反対に後ろにいらっしゃるプラッパで右を見せることになる。だから、それは矛盾してますけれど、あんまりそういうことを気にしなくて大丈夫です。I never heard of Prabhupada saying anything about that. で、プラッパーがそのことについて、どっち向いてっていうのを何かおっしゃったっていうのを私は聞いたことがないですね。But he showed us, and by the way he bowed to the deities, he always had his left side to the deity. で何もおっしゃったのは知りませんが、とにかくどのようにしてお辞儀をするっていうのはご自身でお手本を見せてくださったので、私たちはそれに習っています。So naturally everybody did whatever Prabhupada did. ですからみんな自然とプラッパーがすることを真似してきました。All right. でいいです The important thing is when we bow down, we really bow down. Danda. Dandabat means flat like a stick, hands out in front. でとにかく大事なのは、謙虚にひれ伏すということで、ダンダっていうのは、木切れということなので、木の棒のようにまっすぐになって、もう手も伸ばしてまっすぐになって、ひれ伏すというところから来ています。Called Ashtanga Dandabat, 8 parts of the body touching the ground. で体の8つの部分が床に触れるようにと。The arms, the head, the chest, belly, the 胸部 legs, feet, に、もう中に全部。 exactly. And then, but especially the mind, で特に大事なのが心です。 because sometimes we bow down, the body is on the ground, but our mind is standing up saying, just see me, I'm bowing down so nicely. で、時にあることですが、私たちは体は全く地面にひれ伏している。しかし心は立ち上がっていて、私がひれ伏してるの見てって、みんな見てっていうふうに心は立ち上がっていることがよくあります。And there may be someone who
doesn't bow down flat. They just bend their head, but their mind is completely humble and on the ground. で、体はそうやってまっすぐフラットに、ひれ伏さないのに、頭を下げてるだけなのに、心が全くひれ伏してお辞儀をしているという人もいます。Then in all the ladies that got initiated in Prabhupada's presence, and they remember him telling them to do full dandavat. Excuse me, Prabhupada told them Yes, to do the full dandavat. right. で、覚えているのは、プラッパーダがいらっしゃったとき、女性の人たちにもまっすぐになって、そのダンダをするようにっておっしゃったというのを覚えています。Somewhere along the line, devotees in India or someplace heard women shouldn't do that. So now they don't do that. But many, many ladies remember Prabhupada telling them full dandavat when they got initiated. Okay. で、まあ、どっかインド I の、 only started hearing that recently, but many, many say that. で、私も知らなかったんですが、そのインドのどこかの方々が何かを言って、まあ、女性はあのようにそのまっすぐにしないで、お辞儀だけするように、ああいうふうに変わってしまったんでしょうが、で最初のチャップラッパーでは女性にもみんなまっすぐになって男性がするように手を伸ばして、I don't know where it came from. そういうようにプラッパーダが言われた研修者はたくさんいます。で最近ね、分かってきたことで、プラッパーダにそう言われたっていう人がたくさんいます。You will see when the Hindus come to the temple, they normally just,うん、 you never see them bow down in any way. まあ、ヒンズの、インドのヒンズ教の方々がお寺にやってきて、大体見るのは手を合わせてちょっと頭を下げると。で、決して大体こう、ひれ伏してっていうことは見たことがあります。And there's Anandamurti. Now she has very intense emotions about initiation. あの、 Right? 今入ってこられましたけれども、ムディさんはもうすごく強い任務を受けたいという強い気持ちを持っていらっしゃったと思うんですけど、 Yeah. Sarvashakti-san asked me how I felt initiation, and then we ask everybody. So now it's your turn. サルバシャク今遅れて入ってこられたのでね、ムディさん。今日の質問でサルバシャクティさんが入門を課して順番とても変わったけど、マハラージのはどうでしたかっていうのを聞いて、それから入門を受けた人がみんなで答えたんですね。なので今、アナンダムージさんの番です。入門を受けてどのように変わりましたかということですね。They just had a very big kirtan festival in Osaka, and many, many books distributed. そして今大阪では大きな球団が催されて、そこでたくさんの本が配られています。どうぞ。 All right. Anandamurti, how did you feel あなたのように you got initiated? Hi. After initiation, I have like a strongly connect with, like I have feeling strongly connection with my guru and Srila Prabhupada. That is everything, big change in my life because I born in alone and of course with my mother and father and the family took care of me very well. But the ultimate question they didn't ask, that they didn't reply me. But everything what which I have doubt for my life, all question solved by Guru and Srila Prabhupada. That is everything. And that is the all my like treasure which I got. That is everything and the most important things because I was like I didn't have any like a spiritual guru until getting initiation because I was thinking I was like getting illusion and I was feeling like I am doing myself, I am choosing myself, I am doing my decision with myself, like which whatever I want to do, but that was illusion. And after getting initiation and then practicing, then I understand my free will and my even the senses and my like life should not be utilized for my senses. That is big change. Yeah, I am practicing how to
serve my senses, how like my body, my time, my energy, like to Krishna. I understand means I am practicing. That is a big change, and that is the most essential of life. I understand. 日本語でもお願いします。はい。私がその入門して変わったことっていうのは、まあ、自分自身生まれてきてから入門する前までは、何の指示にも従ってなくて、まあ、当然親には育てられて当然親にいろいろ教えてもらってで社会にも教えてもらって育ったんですけど、でも精神的なことを教えてくれる人、精神的なことで助言してくれる人っていうのはいなくて、だから勝手に自分の五感、自分の手、自分の足、自分の体、自分の時間っていうのを自分のものだと思って全部使ってきたけれども、だからそれで自分がそれで行為してるっていうの風に思い込んで、まあそれが、当たり前だと思ってたんですけれど、入門してからの大きな違いっていうのは、自分が、まあ、ずっと、まあ、疑問を持っていた人生のすべての質問に今答えてくださる。その答えが見つかった。それがグルとシュリラプラッパーダで、そのグルとシュリラプラッパーダに強い、つながりができたのがやっぱり入門で、で、どうやったら自分の体、自分の五感、自分の持っているものすべてをクリシュナにそのために使うかっていうことを、まあ、教えてくださったのがそのグルでありシュリラプラッパーダで、そうじゃなかったら今私は入門しなかったら、自分が好き勝手に好きなように生きていただろうし、それでいいと思っていただろうし、自分がそうやってクリシュナのために自分の何かを使うっていうこともしてこなかっただろうし、好きな時にもしかしたら時々はクリシュナのことをするけど、もう時々嫌になったらやめちゃうかもしれないし、そういう風なことかもしれませんので、まあ、それが非常に重要なこと、グルとプラッパーダと関係を持てたことです。ありがとうございます。はい。All right, wonderful. Okay, so as far as I know, a lot of these devotees that are with us today are ready for initiation, at least by chanting and following the principles. こ So こに集まっていらっしゃる、まだ入門を受けていらっしゃらない方の中でも、ほとんどの方が入門を受けるにも値するふさわしい方、資格があるということを私は知っています。So Shrimpai Shinai, that's some people are afraid Guru's going to tell me I have to go to Alaska and preach or something, or go to Hokkaido. No, he's going to keep telling you chant the holy name. That's all. 入門を受けたら、もう、あれしろこれしろ、こう、北海道行けとか、どっか行けとか言われるんじゃないかって、恐れる人もいますけど、そんなことは言いません。ただ、唱え続けなさいということを言うだけです。Okay, so any other questions pop up? 何か質問がおありになっていらっしゃいますか？ Yesterday, we were out on the Harinam and book distribution. So the devotees have this stack of 7 big books. They wrap it up like a Christmas present with a big ribbon. And one boy was talking and he said he was having dreams of Mahavishnu, not Mahavishnu Swami, but Mahavishnu, you know. 昨日、ハリナマと、それから本配りに行きました。で、ディボーティは7冊の本をきちんとなんかラッピングして、クリシュナからのプレゼントっていうふうになんか放送して、それで配りました。そしたら、ある一人の男の子が来て、その人はマハビシュの
I don't know how he knew about Mahavishnu. どうやってその人がマハビシュヌを知ってたのかちょっとわかんないですけど、 Not so common that people know. Although in the 60s there was a famous rock and roll band named the Mahavishnu Orchestra. 60年代にマハビシュヌなんとかっていう有名なロックバンドがありました。 Maybe Mahatma remembers him. 知ってるかもしれませんが。 But Mahavishnu was telling him, you should learn more about my incarnations. でもその彼は、そのロックスターのマハビシュヌは言いました。みんな、俺の化身のことを知らなきゃいけないよって。 So he bought all those books for だからその男の子はその本を全部買いました。 about Roxanne Yen. 6000円くれました。 So it's amazing, and people are like that everywhere, you know. Everywhere we go in the world, there are so many people that know something about Krishna, something about demigods or something, and they're just waiting to meet devotees. で、世界のどこに行っても、そのマハリブシヌだの神々だのいろんなことを知ってて、そして、待っていてくれる、待っていてくれる、興味を持っている人がたくさんいるっていうことがわかります。ですから私たちはただ行って伝えるだけです。配るだけです。 And we should be waiting to meet them. We should be wanting to, 待っている人がたくさんいるんです。 some way or other. I was thinking today how, you know, this COVID thing, it spread more by the media, by the television and the, you know, the CNN and all the, you know, all these different ways than by any other way, even by people getting sick. So we want to be like that to spread Krishna consciousness. We can utilize どうやって広げるかなと everything. 考えてたんです Just けど、 advertise unlimitedly as much as we can. Harinam is great advertising. Get on the radio, get on television, go on Facebook and everything, all the, you know, whatever Japan channels are, just go everywhere. メディアとかを通してもいい。 TikTok and Instagram and だ you か know, ら、 there's so many different ways. ハリナマとか、まあ、テレビに出るもよし、そんなのに出るもよし、また Facebook もよし、まあ、いろんなことを使って、なんとか広めていきたいと思います。 All right. So just do it. You, Kari-chan, have you told everybody about your plans? で、 Keikon? あなたの計画について皆さんに話しましたかっておっしゃっています。Huh? ヨカジさんに計画って何だろう、日曜日のことですかね。 Shy? はい、クリスナ、すみません、ちょっと電波悪くてああ、聞こえなかったです。あなたの計画について皆さんに話しましたかとおっしゃってますけど、その計画って日曜日のことでしょうかね。私よくわかんない。Rumaj, you mean her plan on Sunday? I don't know what's her plan on Sunday. A wedding. I don't know. I just heard from somebody else. ああ、OK。 Everybody knows? That's what I'm asking. じゃあなんか、その結婚式のことじゃないみたいです。他の人からなんかあること聞いてますけど、みたいな。そんなことをおっしゃってます。 Or have I said something wrong? All right. Okay. You can let me know whenever you want to tell the world. So everybody, please continue with these kirtan festivals. ですから皆さん Small or big, it's all big. Even 5 or 6 people, 2 people, it's a big festival. 大 If き you're くなっていてもいいんです。もう5人、6人いたらもう十分大きいです。どうか、サンキールダンのそのお祭りっていうのをあっちでもこっちでもいっぱいしてください。 when the kirtan is very good, even Narada Muni will come, demigods will come. いいキルダンをすると、ナラダムニから神々からみんなやってきます。 All kinds of people will come. We can't see them, but they い come. ろんな人が見にやってきます。 All right. And if you go on YouTube and stuff, then so many come, で、YouTube とかいろんなところで available all over the world. Okay. We are
we are asked by Bangladeshi devotees to do kirtan weekly. Good. Seems like Yeah. many people share the. Yeah, he likes the Japanese kirtans very much. That's all by your mercy, Guru Maharaj. Thank you very much. Because they're chanting from the heart. Thank you. We should. So I think Anandamurti once or twice came on that. Antaranga is always coming on that. And I want to get, Kairav is always there. I want to get Chaitanya Dasi also, and whoever else, wants to. We can ask him. ね、たくさんの人がキルタンをやってくれてますね。 Yamuna comes often also. Okay. Atsama Sabetana Kinshin Shani Kore. Hare Krishna. Shishi Krishna. Ganga Sabetana Kore. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama. Rama, Hare Hare. Holy. Sri Kavichandra Guru Maharaj ki Jai. jai. Thank you all very much. Arigato gozaimashita. Gambate. Saturday, Harinam Sankirtan. Maha. Goranga.